Salam serakup semua, tu Berita Iban jam 7 malam begulai enggau aku Studio Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Penusah gas meletup di begunan apartmen di Slovakia Timur munuh urung 5 iku mansa demalam. Ko pemesai bomba menua nya madah sekeda ari mensia mayuh ke genturung pendiau nya tepekul atas perabung. Sida tepekul dia lebuh begunan angus lalu irau ati begunan nya ulih runtuh. Penusah nyadi ba begunan 12 tingkat di Negeri Prešov pengudah ngalih hari lalu endur meletup nya nyadi antara tingkat 9 enggau tingkat 12. Pengari servis nyelamat Elena madah bala orang ke diau dia begau lari ke atas perabung lalu berpuluh iku ari sida dipelabak ke bakal. Menteri Besar Slovak Peter Pellegrini disadang ngabas endur penusah nya ke nyadi sehari tu tadi. Di Baghdad, raban demonstration begau ngelari ke diri hari ditimbak pihak penerit atur sehari tu tadi. Penusahnya nyadi pengudah 15 iku parai lebuh grup lelaki mai senyata nimbak sengapa di dataran Kilani ba Negeri Besar Iraq. Urung 60 iku bakal lebuh raban demonstration nanti perintah bertugung ba jematan Jumhuria Sina ngau Ahar belaban ngau tim pengelikun. Nantu diterang hari dini penatai kes bertimbak ke nyadi sehari tu tadi. Penusah ganas berpun nyadi pengudah Menteri Besar Iraq Adil Abdul Mahdi maya bulan Oktober ngerah tim pengelikun nak guna senyata ngau peluru hidup ngerara raban demonstration. Pengerembai bukai, Sekretari Pengetan Amerika Syarikat bertemu ngau kaban sama pangku pengawak di California, Simi Valley, California, lalu kedua-dua ketua itu berandau ba Library Presiden Ronald Reagan. Seduai mega bersaing ke Siti Sebekat ti ngemata ke Singapura ngemun ke Operation Jet Sedadu Tetap di Guam. Guam kandang menua Amerika Syarikat di Pasifik Barat ngau nyadi palan besar sedadu ti makin ngerembai. Rambau bercakup dalam pengerami Nyain Sempekat Esper Madah, kerjasama antara Singapura ngau Amerika Syarikatnya di Kemerat Lebuh Atur Antarabangsa Datuk Benung diuji. Menteri Pengetan Singapura Ong Eng Hen mega madah, operasi pematiannya dipedak ngedegap kagi penduduk Singapura lalu menua Asia Indo-Pasifik berpanggai gagai kuasa Amerika Syarikat dikena ngenan ke penegap. Nyajat lansap berita Iban jam 7 malam gulai ngaku Studio Dawi terus ke ngau kami ba tvstro dot com. Terima kasih.